Добрый день, уважаемые коллеги! Мы рады приветствовать всех, кто решил принять в просветительской акции «Педагогический диктант 2000 воспитательном значении. Фрагмент. Другое, не менее важное для педагога и последствия, вытекает Дорооболоруҥ, мин аатым Кириллина Аина Дмитриевна, Туйаара детсадка иитээччинэн үлэлиибин. Бүгүҥҥү Россиятааҕы педагогическай диктант акциятыгар өрө көтөҕүллүүлээхтик үөрэн-көтөн тураммын кытынным. Константин Дмитриевич Ушинскай үлэлэрин опытын, иитээччи быһыытынан үлэбитигэр туттабыт, туһанабыт. Маннык акциялар урут учууталларга эрэ ыытыллар эбит буоллахтарына, быйыл детсад үлэһиттэрин кытыннарбыттарыгар махтанабыт, өссө да кыттыахпыт уонна барыгытыгар таһаарыылаах үлэлэри баҕарабыт.